Madzulo abwino, madzulo abwino. Alero pa 31 July, kutsiriza kwa mwezi wa July, mapeto a July. Amalawi, ulendo uja tsopano tatsala ndi 40 days, kaya ndi 45, kaya ndi 40, koma ulendo uja ndi umenewu ndithu. Nkhani ili pano lero ndi nkhani ya Vitumbiko Mumba ndi MCP. Amalawi, chimene mafuna ndikupempheni nchonena kuti tisamafulumire kuyiwala. Vuto limene lili ndi Amalawi, timayiwala msanga. Vuto limene tili ndi Amalawi, lili ndi Amalawi, timayiwala msanga. Ndikunena izi chifukwa chani? Ndikunena izi chifukwa chonena kuti lerolo ngakhale atola nkhani athu akusowa choyankhula, kuyamikira kuti MCP yagoletsa penalty, akuyamikira, kulumphalumpha ndithu ndi chimwemwe kuti apapa nde zachitika, koma akuyiwala kunena kuti kunali a Sidik Mia, kunali a Sidik Mia amenenso ife tinkayembekezera kuti ah, koma na combination iyi ndina yake izunguza, koma zinakanika. A Sidik Mia zinakanika, zinakanika. Anayesera kutere, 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 ayi, zinakanika. Kunabwera Achilima, kunabwera malemu Achilima. Tizinena kuti malemu a Sidik Mia, kunabweranso malemu Achilima amene anali katakwe pa nzeru, pachikoka, pakuyankhula, pakugwira ntchito, zonsezo zinali mwanda mwa Chilima. Where is he? Where is he, Mr Chilima? Anazionetsa nzeru zawo, ntchito zawo zinaoneka, kuchilimika kwawo kunaoneka, mphamvu zawo zinapita kuti? Ma reforms za Achilima anaoneka. Ndiye ndikudabwa lerolo kunena kuti anthu ena ati mpaka nakusangalala, kusowa mtende, ati koma ndiye kuombera m'manja, ati chani kaya, chani kaya, koma Vitumbiko, Vitumbiko. Ah, Amalawi mukunama, Amalawi mukunama, ndipo tikunama, tikusewera. Tiye tizikumbukira za mbuyo. Lerolo ndiye ndibwera ziwiri zitatu ndiyankhula, ndikukumbutseni anthu awiri amene ajawo anapita mosadziwika bwino aja, anayenda ndi mapazi aja, amene aja anali amphamvu kuposa Vitumbiko. Koma vuto lonena kuti amene watsogola chikakhala chitsiru, bogi yonse imakhala zitsiru. Mutu ukangokhala chitsiru, bogi yonse mutu wa sitima ukasempha njanji, bogi yonse, mabogi onse amagwa. Kutero Achakwera palibe olo running mate atakhala ngero, Achakwera ndi achitsiru basi, palibe chimene angatichitire m'Malawi muno. Muziona fundo taganizani funso limene ana apanikiza nalo Kafe Maulidi, kusowa kuyankha ati kumene kuchako, kusowa zoti ayankhe. Ndiye lerolo anthu tizikaombera m'manja zopepera zonena kuti he, ati atenga pangolini. Pangolini ndiye kuti chani? Pangolini ndiye kuti pangolini anali Chilima, pangolini anali Chilima. Chilima akanatsogola mgwirizano meja, bwezi dziko lino pano pati kunena zina, ndipo bwezi ali moyo. Koma zinachitika, zichepetseni, mvetserani, kondani anthu anu. Achilima anakonda anthu, anadzichepetsa, anamvetsera. Ndani munthu amene akanalolera kale munthu anali running anali vice president by then, nkukalola kuchoka pamene paja nkuwapisa anena mpata, lowani niyo mufike kumutu, pamene munthu amene amapasidwa mpatayo ologwereyo chaba omwe sanakhalepo? Koma Achilima adadzichepetsa nkukalowa kumene kucha, nkuwapatsa mpata, malo moti iwo akulu akanamamumvera amene podziwa kuti uyu ali ndi experience. Ayi, ndi ujatu ndege ndakagwera kokhwitima, eh? Luso, nzeru, mphamvu, chikoka, chani, zonse tinakakwirira kunsipe. Lero nde mutiuze za Vitumbiko Mumba, ta Vitumbiko Mumba, ndi pangolini. Ah, mukunama atu inu, mukunama. Ine ndimaona ngati Amalawi mwina mwake mupemphera, tipemphera kunena kuti Ambuye, Vitumbiko ndi Mumba ndi mwana, asaone zimene ona Sidik Mia ndi Chilima, chifukwa uyu ndi pusipusi amene ampangayu. Anthu ampanga pusipusi mwana uja kutako amene uja kudzangowina pamene mwatsokatu, tsokatu. Koma tinene mwatsoka, komanso sindimakulotanso kuti MCP ingawine, koma zitachitika by mistake, amene uja alibe nthawi mmene paja sadzakhalapo position imenechi. Yalephera anthu akuluakulu, amphamvu zawo, anzeru za chuma chawo, achina Sidik Mia alephera kukhala running mate wa Chakwera, alephera kukhala vice president wa Chakwera, ndi akakwanitse Vitumbiko Mumba kapena akakwanitse 14 nzake wa Niki kuti aku position imeneja ndi Niki wapangisa bambo ake aja kuti mtengeni uti zibera limodzi. Kodi ndalama za njanje zinapita kuti? Njanje yayo kuNsanje imapangidwa ija, ndalama zake anajenda mesa ndi Niki Chakwera ndi Vitumbiko Mumba? Mungatiuze chani amala chimene ife tayiwala? Ife sitimayiwalatu. Vitumbiko Mumba ndi Niki Chakwera, shuga amatenga matraka a shuga kumatumiza kunja ndi Niki Chakwera, nkumaka amanga amwenye amene akusunga shuga wawo mujeni mu warehouse mwawo. What's that? Zonsezo ife sitimayiwala. Izi za mapasipoti zikuvuta ndi Niki Chakwera ndi Vitumbiko Mumba amapangira limodzi zimenezo. Amalawi, zambiri timaziwa, koma timasankha kukhala chete. Ndelero mukamatiuza kunena kuti e pangolini, ah, pangolini kuti meja pali pangolini, pamene palibe pangolini ndi 0 pa 10. Amene uja asamale, akadalira kuti apo Niki ndi mzanga, timabeya limodzi, adzampititsa Niki atayang'ana kumbali. Anthu aja ndi oyipa. Mwana mbuu make mbuu. Sikuti Niki angakhale wabwino, bambo ake kukhala oyipa, osatheka. Zimene za kumtundu. Ndiye ndimafuna ndinene kunena kuti ife tikukumbukira china chilichonse, tikukumbukira china chilichonse. Lero tikuima pa mzere wa mafuta, koma ana akapusitsa anthu kuNsanje uku ati mafuta ngambwingambwi. A Moses Kunkuyu, mafuta ngambwingambwi. Lero ngambwingambwi ya mafuta ikuoneka. Amati sitima ikubwera, ikudutsa uku, yatenga mafuta. Lero akutiuza kuti mafuta ali kuti? Kodi njanjeje nali ngobweretsa ngambwingambwi wa tsiku limodzi uja? Osamatipeperetsa Amalawi, ndife anthu amene timakumbukira mavuto amene tikudutsa mowa. Tisiyeni tione kuti Mulungu atithandiza bwanji. Osamatipeperetsayi. Ndimafuna ndipemphe atola nkhani athu a nyumba zaulutsira mawu, inuyo ndinu ankhala pakati. Ndithokoze kaye choyamba sana kupemphera Brian Banda ndi azinzanu nonse. Hot Current ya last Sunday munayankhula konena kuti mtundu wa Amalawi okumva anamva, osamva asanamve. Komanso mtundu wa Malawi unakuyamikirani, koma musamapange beyond, chifukwa mukangoti hey, pangolini, hey, pangolini ndi ujeni Vitumbiko Mumba, ah, inuyo kumbukirani zimakhalira Vitumbiko Mumba, kaya ndi nzanu kaya si nzanu, koma zina mukuzikumbukira zimene akhala kupanga amene uja. Mwauza Amalawi zoona, chifukwa kachemeredwe kamene mukuchita kaja kakhoza pangisa munthu wakumudzi amene mutu wake sumatsata bwinobwino zochitika, mwina ukamulakwitsa, ukavota zimene samayembekezera. Vitumbiko Mumba mwina adu kapena pang'ono, mwina akanakhala kuti iye ndiye presidential candidate, tikananena kuti adzakhala ndi mphamvu. Koma running mate wa ku Malawi ndi Dzakwayetu, ndinde bwana wa president, ndiye ma running mate taona Malawi muno. AChilumpha anathera pati? Anagwira ntchito yanji Malawi muno aChilumpha? Achilima anagwira ntchito ya popeza kuchipani kumakhala maduli maduli ana ndajamula ona anangoti mutu diyo pamene paja kumatsintha nkhope ngati akusanduka, kuli kunyasidwa kuti koma mtengadi uyudi ngakhala mozipanikiza kusekerera kunali nanga ndipanga bwanji, Anthu ngati amene ndanama muononga president kumadana ndi vice wake. So mukanena za Vitumbiko Mumba, ah, akuchepa amene uja kandi kutaliso kwambiri. Ndimafuna ndikupempheni kunena kuti tiyeni tikambe zomanga Malawi, atola nkhani athu. Ndimafuna ndikupempheni kunena kuti musamaombere m'manja zitsiru. Nthawi zina kuomba m'manja zitsiru kumukwazipotoza anthu. Taonani ena achitsiru amakaphika zitumbuwa ku Mchinji aja. Zichani zimene zija? Asilikali ayimayima amene pacho sijazungu, ndalama zaboma zimene zijazo. Vice president nkumakapezeka amene paja nkukhala pwi kumaphika ati zitumbuwa. Chani? Kampeni, kampeni imene angapanga a Michael Usi yoti bwa? Ndiye nkumache mayi mwina kapena a Michael Usi angatani? Ine ndimafuna ndikupempheni, tipatseni direction yabwino, tiuzeni Amalawi. Chisankho chili m'manja mwathu, inunso chisankho chili mtima mwanumu, chili m'manja mwathu, koma osasokoneza anthuyi. Palibe chimene angachita aChitumbiko Mumba kuzasinthitsa dziko lino, palibe. Akanakhala kuti iwo ndi presidential candidate, running mate aChakwera, ndipo mukanadabwa zimene zikanachitika. Koma osati iwo aja kukakhala running mate. Akatenga kuti? Kodi mmese anatuluka ku NEC? Kutuluka ku NEC kusonyeza kuti iwo aja zakanika, kuli moto. Lero anthu aja alowetsa kumenya mwamtendere, poti ndi pusipusi akuapangira uja. Ndiye pakadzafika poti mwina mwatsoka lawo, nanga tinati mwamwayi, koma mwatsoka la ife awina iwo aja, mundiuza kuti aVitumbiko Mumba adzakhala ndi mphamvu ngati amatchinga ndi kuwina ku constituency komwe mumapanga chipongwe chimene chija mpaka na ku court? What more kuti akakhale vice president? AChimwendo Banda akaka kupanga sacrifice anthu anzawo aja ali kutiko? Mukuona ngati kuvomera kuti anguvomera mosangalala? Amaja ndi zolowere nkudyere mwana zimene zili pamene paja. Ndipo uthenga wanga kwa aVitumbiko Mumba, mukhale mosamala, musatambalale. Imene ndi MCP, simachezayi. Mukhale mosamala. Chifukwa ineyo sindikuona kunena kuti zimezi apanga kuchokera pasi pawo pa mtima nkuvomeza kuti edye eyi bola imwe. Aa, akungotsata kena kake kamene kali mwa inuko, koma zazikuluzo nzowapweteka iwowo. Nde ndimafuna ndiyankhule kunena kuti zimene zayankhulidwazo zakwanira. Tisiyeni Amalawi, chisankho tipanga tokha, tikudziwa chimene tikuchita. Ende munthu amene akuzasankhidwa pa 16, Mulungu wamupanga kale point. Ife tingotsala kudzakwaniritsa, koma osatiuza zonena kuti hey, apapa ndiye ndi pangolini. Pangolini panali pangolini pamene pacha, pangolini anali Chilima. Ife timanena choti pangolini anali Chilima, ali kuti? Nde musatisokonezeyi. Koma uthenga wanga kwa Vitumbiko Mumba, musatambalale. Imene ndi MCP, inunso mukudziwa anthu ati chetechete. Musaone ngati achita chete ndinu kodi chokera pasi pa mtima wawo. Anything can happen. Anthu awa si anthu abwinoyi. Amalawi, tiye tiyang'ane, maso athu tidzuke. Ndiye mweyi Vitumbiko Mumba imweyi inzansewu za njanje uko kusanje uko, njanje imeneyi ndiye uja ndi Nick Chakwera. Anthu mukudziwa zimenezozo. Ona zimene wapanga pakati pa mwamwenye mukutali shuga kumatulusa, inali deal yaja ndi Chakwera, ndi Nick Chakwera. Ndeno tisatengeke kunena kuti ati running mate. Aa, mwini filimu ndi president iyo. Palibe chimene Chakwera angasinthe leroyi. Chakwera athodzamuza Vitumbiko Mumba dzuwa lili ng'a, ndakuyimika, unali ni mulandu, uziyendera ku khoti, sugwiranso ntchito, ndine ntenga Chimwendo Banda. Anganene kuti ayinda ndani? Anganene kuti ayi, popeza MCP simatenga anthu akunja, imafuna anyaka mkati momwemo. Nde musatisokonezere dzikoli. Kutera ku Mulungu wakonzeka kulipanganso modi dziko la Malawi mudi bwinobwino, kuti mwina mwake anthu tipume zimene zikuchitika lero. La tikugula dzira 600 kwacha lero, munthu kukhala ndi 10,000 ulibe ndalama, ilibe ntchito imeneyoyo. Ife ndi amphawitu. Kuti kuti tikamayankhula zimakhala kulira, kudzimvera chisoni kuti moyo uwu kupita kuti. Kuona nyumba ukalowa mukutuluka ntchentche, malo moti mnyumba mukatuka zakudya, fungo labwino zakudya. Lero fungo la zakudya zinapita ndamtalika. Ndiye mukamatiuza zinthu zanu zachibwanazo, aife ayi, mutisiye, tidziwa tokha chochita. Chidziwe mchipande powomola ndithu. Nkhani imene mafuna ndiyankhule apa mosakhululukirana, zimandipweteka moti ndimamva kupweteka, koma ndimaso ah, kodi ndiyankha bwanji? Ndikuona kuti mukupitiriza, hey, pangolini, hey, pangolini wachani apa? Vitumbiko Mumba ndi pangolini? Pangolini muzamuona pa 16. Pamenepo ndi pamapeto pa zimene amalankhula mayi Patricia Chimombo zokhudzana ndi chiganizo chimene a Malawi Congress Party apanga powasankha a Engineer Vitumbiko Mumba kuti akhale running mate wa Dr McCarthy Chakwera pa chisankho chimene chikubwera pa 16 September 2025. Ndiye pano sitifuna kuti tikuchedwetseni, timangofuna kuti musanachoke mutiuze maganizo anu pa zimene mwamvazi in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box.